Malɛ kɛ run waŋ ɣän Ci Brown Bol kä Naath International Radio America. Ruacɛ kɛ jɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn thaa 9 ɛmɛ go̱o̱r ɣöö tëëkɛ ti bä la̱t yɛ kä bia rɔɔdun päl piny. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 8 kä pay ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ruɔ̱n 2018. Nɛmɛ jɛ dee cikɛ mëë lar Kulaŋ Ta̱tdɛ. Kulaŋ Ta̱t cɛ ciɛn tuacdɛ jiök ɣän mëë cä yɛ jiök pan nɛnɛ i̱ cän i̱ jiök kɔn i̱ cän kɛ go̱r. Ɛŋu ci jiök kɔn lɛ ben ja̱l ɔ? Kɛ ɣöö jiök lɛ kɛn kuën ɛ däk. Ɛŋu ci jiök lɛ ben ɛŋu mëë canɛ lat pan i̱ tëëdi? Tämɛ ji̱ South Sudan kac kɛn kac i̱ oil ɔ naan ɛn cɔal i̱ oil South Sudan i̱ ciɛ jɛn kɔk kɛn ɛ mɛc ɛ ciɛ jɛn näk kɛn ɛ naath ɔ. Kulɛ lun yio̱w lɛ jiäkni. Ɛ bet jɛ cia prepare gua̱a̱th dɔ̱diɛn nɔ. Ɛ income diɛn cia prepare gua̱a̱th dɔ̱diɛn nɔ mɛ ci tɔ̱ yio̱w oil ɔ. Ti näk yɛn kɛ Junubin. Taban yɛn ɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ yɛn cuɛɛr diaal ɔ tɔ̱. Ɛŋu kulɛ wä kɛ economy kä the level mi ci rɔɔdɛ lot ɔ? Ɛŋu kulɛ wä kɛ currency kä level mi ci rɔɔdɛ lot ɔ? Jiäk liɛlun yio̱wni ti näk ɛ na bia lar ɛ jɛ mi cikɛ yio̱w oil ɔ. Aa? Ciɛ tämɛ känɛ gɔaa lo̱ŋ ɛ ɣöö ci US ɛ lar ji̱n UN mi cä South Sudan sanction kä arm embargo amäni yɛn bä. Bia arm embargo bia la̱th lät kɛ ɣöö South Sudan canɛ jɛ la̱th gua̱a̱th kɛl. A yɔp ba ji̱ kɛ cu wä jiök one by one. Ɛn tämɛ ci US cɛ UN nyɔk ɛ ɣääc ɛn ɣöö arm embargo ɛn cä la̱t wi̱i̱ South Sudan, you must do it right away. So tämɛ tëëdin tämɛ. Cieŋ bä ca da̱k bä ɛn tämɛ ca lat bä kɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö ɛn buɔth kɛ jɛn pay 3 ɛmɛ a wä kä pay 4. Thil ram bi te tëëk ɛ cäŋ bi tëkni ɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ cam kɛ yio̱w South Sudan kɛnɛ nɛy ti tɔt ɛ kɔn ɛ te kä UN. Tin te kä mɛ la cɔal kɛ forces kiɛ UNMISS. Kɛ kɛn bi tëk tɔ kɛ ɣöö ci buɔth bɛ liɛl pɛny kä Jubɛ kiɛ kä South Sudan. Tɔtɔ cikɛ kɛn in kual ɛ go̱r ɛ ɣöö ɛ wec loc gua̱a̱th kɛl ci nɛy ti cuäär ti liɛl ŋa̱cni jɛ nhɔk. Aa? Mi la ɣän ya jiök inɛ nɛ ram kui̱ wec i̱ tëëk riɛk. Ram kui̱ wec i̱ lam nɛ ja diɛl ni guic ɛ gɔaa kɛ ɣöö ji̱n mi kui̱ wec ci citizen ni ku dee ŋa̱c i̱ kɛ ŋa̱a̱ni. Ciɛ jɛn jiäk ɛ cieŋ ɛn te pa̱ny ɛ ca cieŋ ɛ cɛ wä tɔt kɛ ɣöö bi buɔth na näk ɛ jɛ ɛn tämɛ. Kä buɔth mɛ bɛ na näk ɛ jɛ ŋu ciɛ jɛ ɛn mɛ mɛni UN bä cɛ lar bä bi buɔth na näk kuoth thilɛ yio̱w ti bi ben. Ti ba ka̱m kɛ. Kä kɔn tin ca, kä kɛn tin ci kɛn pi̱i̱th ci kɛn ɛ go̱r. Min go̱r kɔn ɛ kä ruaadɛ ɣöö dee kɔn te gua̱a̱th mi jek kɔn dee mɛny ɛ thi̱n kɔn ji̱ SPLM-IO kɛnɛ mɛc. Nɛy ɛ ti ci kɛn pi̱i̱th go̱r go̱r liɛl liɛl ni ɣöö juɔckɛ ni kɛ raar kɛ ko̱r. Ti ti te wa cam kuan kä Addis Ababa ti cikɛ lät. Nɛy ɛ ti go̱r kɛn ni ɛn ko̱r puɔ̱nydɛ ŋi̱ny ɛ thil mi dɔ̱diɛn go̱l mi go̱r kɔn ɛ. Cuɔmɔ rɔɔdun yɛn ji̱ SPLM-IO bakɔ la̱t ɛ la̱t bakɔ la̱t ɛ bum kɔn Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä wi̱i̱ kɔ da̱ŋ ŋuan diaal Europe, US, Canada and Europe and Australia. Ɛ ɣöö bakɔ ma tɔt ɛn da̱a̱n ɛ jäl kɔ kɔ kä ɣöö bakɔ tëkdun bakɔ jɛ thääp kä ɣöö bakɔ yɛ go̱r ma tɔt mɛ bia rɔ gaŋ kɛ jɛ kɛ ley. Ti ti ji̱thkiɛn liɛliɛkiɛn ti tëë ca wä näk pan dhɔr ciɛ waŋ. Ɛn jɛ ɛnɔ tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ni go̱o̱r ɣöö bä la̱r yɛn inɔnɔ. Yɛn nɛy diaal tëë kɔn tëë ciɛ la̱r bi Naath International Radio yuɔr yio̱w, is your time. Okay? Is your time kä ɣöö bia ŋä contact immediately. Mɛn dɔ̱diɛn Ciɛ Waw kuɛ reminding kä Ciɛ Waw community under the leadership of Mister Tuac Pidor bɛ tekɛ fundraising party kä Mankato kɛ jɛn this Saturday the 10th. Yɛn Ciɛ Waw diaal tin kɔn te under the leadership of Tuac Pidor bia yiëk ben. Mɛn dɔ̱diɛn bɛ Nuɔ̱ɔ̱r Community Development Services bɛ tekɛ fundraising party kɛ cäŋ kä 7 kä pay 4. Dhɔr mi la cɔal Omaha, Nebraska. Ci report bɛ raar kä kuäär Nuɔ̱ɔ̱r Community ca fundraising party ca set up kɛ cäŋ kä 7 kä pay 4 kä Omaha, Nebraska. Kä mi la cɔal kɛ Fort Crook. Ɛn jɛɛn kä Bellevue. Ruac ɛmɔ a wä lɔcdun inɔnɔ. My friend ni Panom Kɛt, Panom Kɛt kä Ciɛ Waw thaay ɛn dɔ̱diɛn bɛ wä kuäärä bä kɛ jɛn cäŋ kä 10 ɛmɛ kä bä kɛ lätni kä Omaha, Nebraska. Mi luni wa wä lɔcdun i̱ gɔaa inɔnɔ. Thuk duël Ciɛ Waw da̱ŋ rɛw diaal bi nɛmɛ ŋa̱r ba raam mi ka̱m kuäär. But my final word kä yɛ yɛn Ciɛ Waw Tɛny. Yɛn Ciɛ Waw Tɛny. Yɛn Ciɛ ma dɔɔni my advice kä my encourage kä yɛ. Ɛ ɣöö wec Waw Tɛny bɛ yɛ ben gua̱a̱th kɛl mi cia te ti rialikä. Ci nɛ yɛ go̱r bia summer cop bɛ kän yɛn ben gua̱a̱th kɛl. Mi ci leader diaal tëë kɔn tëë ci duɔl ɔmɔ dol kä cikɛ fail ɛn tämɛ bia te kɔ̱kiɛn nyiaak nyɔk lel. Ɛ ɣöö wec Waw bɛ yɛ luny gua̱a̱th kɛl ce̱tkɛ ta̱a̱dɛ mëë la tëë thi̱n kɛ 2000 to 2005, 2009, 2010 inɔnɔ. A bä gua̱a̱th kɛl kɛ ɣöö cä thän mɛk. Mɛn a liɛn ya jiök wä dääkdan kɛ rɔ̱dan kɔn Nuääri banɛ ko̱r jäŋä kulɛ luäŋä di. Aa? Ɛ gɛɛnɔ tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn go̱o̱r ɣöö bä la̱r yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath. Ɛ ɣän Ci Brown Bol kä Naath International Radio of America. here in USA.